Гьениб бокьараб росуялдасан къечӀого данде чӀана гьел тӀаде рачӀунел тушбабазде гьал дилимал. Дица толеб буго гьеб бакӀалъ кӀудияб хӀалтӀи гьабунил, кӀудияб бихьинчилъи бихьизабунил гъоб заманалда вукӀарав гьанир районалъул бетӀер ГӀамирица. Гьелъухъ дир гьесиеги хасаб баркала буго. Амма ГӀамирда нахъа чӀараб жамагӀаталъеги буго баркала. Гьелдаса хадуб гьеб кутакаб жо бугоха историялда жаниб. Гьанже гьелдаса хадуб гьаб машгид байги исламалъул хӀалтӀиялъулъ Дагъистаналда тӀоцебесеб бакӀ ккунилан абизе бегьула Казимица. Гьеб жо дида лъалебгӀанасеб бакӀалда я гьарулел конкурсалги, я исламалде ахӀулеб халкъги щибго хӀинкъичӀого, нахъеги къачӀого, жиндихъа бажарулеб къадар.